Obumansu bw'Omugusii omurubiri Esabari y'obonchereria no murubirio okoretwa ni Kisii kia Ndizi TV kira litukolia Alamisi ensa eyemone nusu ya maragoba ase togotalira abonchereri a imena isiko yorogongo rwa Gusii ase bagutomanya na kiba chagete obonchereria bwabo na raiba eteire ase obonchereria bwabo nabo igo ncheraki bagokinia ebirengo by'obonchereria bwabo ekirenge kenene ky'omurubiri igano gosemia abonchereria bali isiko gali na kiba gonchereria obonchereria bwabo birengo kigo senchera kichinya bagutumika elinde kwegendereria litukolia rero ase omurubire bw'esabari y'obonchereria niko twatalire imeyo muchi obosongo ase tokumirana no monchereria oyomo oyogo chikotoerera na kia chagete obonchereria obuiga bwaye narai aeteire ase obonchereria obuiga naboigo amatuko alebosio bororiki abwate ase obonchereria obuiga bwaye igo mancho muriengo kwaligania bene ase omurubire elinde twesemie amange elitariane Frida Kerubo na sichinsemo chia Facebook na bagotonyera gwetera Ndizi TV News Digital na bego chinsemo chia YouTube na bagotonyera gwetera Ndizi TV News asensemo ye website na bagotonyera gwetera www.ndizitv.or.ke igo manchumuri ikaransuke elindengwerere omurubiriga bw'esabari y'obonchire karibu sana bona na bagote yo manchumuri na kyokorukwa na gaiganga itole asa marieta ngorokure chomora aiga tore Uru Plaza opposite Omari Motorspare kuna corridor imeingia hivyo kuja nyuma obonchererio bwabo ngakirieta kyoboete obonchererio bwane bukuru kwa Brishala Designers ne batimbegeti gento gekworokia lakini nabonko buruka igo Brishala Designers ngikiagera to ka buruka Brishala Designers Brishala Designers mbwata abana batatu mwana yo makoro ku Brian yonda akoro ku Sharon yonda akoro ku Lavin ngashikanisha marieta inganyara ngaro siri erieta rie biashara byana ono ene duka yana na chagete ko Nairobi naona ifundisha retegasie nganyara nge competition ere igoro ngacha gusiga iga ande mwana na achite gusia in fact Kisii ya muswati ya muge kore ngororo ngabo yo kabiri igo mwancho muri ya no igweterecho agototebia nabo ekero elietali biashara lia kobori nabo gotumeka amalieta ya bana bago korosia elietali biashara kero kedo utarika ngakigwachete iga Gusii ekero gwachagete obonchereri obuiga ngoko someti gosona chikatensi chiga na somerete Nairobi ase college ya Kenya Polytechnic kero kende nigento gwataite gukora kuri ubwana bwawe gose ekwabeto mondo monene okanyara guchaka kugekora ya kero na korete school nkanya gutara iga ngaita nganya umuswati gete gusone bitamba byo guchanja bikangokia ngatinororo ngaligere mnako ja gwete machine eriga ngarege kingerikia by then kamuburia ngari kumfundisha gasi yeye akantaina bongo kufundisha aya bona nkamuburia school fees ngachaka gocho nganyara ngatari kumfundisha buya akonya guntoma ngatiga atabatiga ngende school nyene bona kerekende kero ko imugiti gitambo kero kyo gochugwe somia igasi yiga na kia sense mo ye familia oyirite gitambo kero na that my husband akantainga go ahead in fact akangomoya agacha ekerenga kiyo konyo travel out of Kenya akantebina bago ako nkonya ngurire machine antomere nchako bonchererio obu na obo nkonya ngamute have that interest ndete guchaka gusona wona ukaenda ukaimuki gitambo kero kaende school ugakora ngakore school ngacha nyumba ngacha kabono ngamute ibona akorire bono ntakite chi machine nkutya gantomera chi machine chire ibere koru Dubai ngacha ko bonchererio bwana igo
bono ngarete fundi nyumba metekere kwa rure skuru turi gocha immediate igore biashara ali no mwarimu oro bono ngarete mwarimu one nande nyumba oyo ko ngumfundisha akaja kumfundisha no mwarimu ona gasoka kujaria nje natakare machine igoro na kore gaska ko chamambia o makeri akanga moyo nganyona achakire kumanya bintu ebinge nkatwara courage mate machine ye utabuati obore mbuisaine togo karanza ga usoni ugo chigutachaiga yakogosa bono nganyana natwara obore mu wetera na gwate machine chiane natumiretu kerke ndo mwanchi mulie na tete kumanya aso amasoma yago nkina kigwa somerete gusona na chagete gusona bitamba bibyo guchanja ekere na bimanya ngachaka gusona bed covers ngamanya gusona bed covers ngasona bed cover ntangani in fact nganyone 3500 I was very happy ngatwara moyo ngagendera korosia ngachanga twara interest ya curtains na arona somete skuru kachaka korosia bitamba ebigo kagendera igorende bono gwachakire nyumba gwachagete korosi gokona nyumba nachakire naki kwale konyora chi customer chao kuru nyumba in fact na korosi gento none bed cover yena roseti nganye pack ngachaka goitana na bono kuri customers konyora umuntu namutei ncherech bed cover korosi ande bitamba bibirogo nimpate samples yerio umuntu twara interest ntebi na kiokonia namutebia nanyora nagurigu natwara moyo namnyoka nyumba na nasuna anachaka konigo igo omwanchi omurigereria buna recho agototebi ekera chagete oboncherere bwaye nigo achakirite nyumba nabo igo nigo ari gwetoma ase okorigereria nabo igo kwenyorera chi customer chiaye asare gutari korwa mase muguchia se nyombende erindo gukwana ne chi customer chiaye nabo igo kwenyorera engeri yaye bono recho kwachakire korose nyumba ngikia betekero kwagenderete ko kone chikaten sicho bona kera na ari konya kone nganyara nga customers icho konya kuriga ligiga nande bone ko bataya sam ngate batigandi ya station geteiga ndigina na gaduka iga nchake ngibore eduka yani ntangani nanyo begete ko marok festire ngajaka ko sonororo ngabera challenges tikabororo estima county council kwenye tenda ba step waka na license kwa bwatu baire machine yao ya sareka ngasieka egera na sieka nande ngaira na nyumba ngara vera nyumba na ndo ngonya gosokitu ngachaga bono kwa ndi town na taraiga na samples chane anya nyore order na cha nyumba na sona na deliver page kerto acho gocha kunganya gocha kusiga iga ana igore de duka yana somo chyo kiumbu ngara beke bintorro kandi atotara ikiraga bwase kiumbu ekera kwalinge Nairobi ngai kwali ko rusi materials echikwali gutumika sobosoni materials ina ari ko rusi somo chyo isili no ibitamba abire River Road na kayole ntwa wate asto guri bitamba ibye birogo market gete yarenga no twari kwenda twagurara twagachira tambe bone egacha koiguire duka yago kongeire ngikiagerete na inde ogetoma ugacha koigura edukende asiense mochi akiumbu bone kere na achite gusiga iga ena achite kurigerera ngaranga bantu basoni mbaye gusia abange ngachaka gusoni bitamba ebyo nganyarangi gasiane erengi ya mono kubweyere ya bandi bagusona around nganyara customers nganyaranga banjire bintu byane ngachaka koros titropilo ngachaka koros chipiro chukorara ngachaka koros mosquito nets nganyarangi gasiane anchiru abantu bangiri kunyanja in fact ngakora buya abana bwate customers bana kana ari ku display bintu byane nanyorete challenges dagocha ojo te no te vinga ke bicha orojo bana Gusii bana bakara ne studio na igoire bas nga mbatebi ya ne bitamba ngonia ya bana ngachinga tebe ngabono nanyore biashara binde ndoche ngabono esa kulia abantu bana changa ne studio na igoire ai ba camera orio gochanga ne bicha tere nabo na mwaka
Uri ugojera wakorojera ne bitamba na ogore bitamba. Kero kende ngoma ite wo pareti kamera. Tingoreti. Tingora. Agiri na chagete ko baelesera rende. Bagatwara ubumanyi. Bagachaka rende ko bakamanya bine bitamba ne chikatera. Nga bateye biko kuchitirisa. Maite noruche. Abantu banga buna bari. Iyo mwanzi muri no igwete buna recha gotoeresera buna ekera ko igwire obonchoreria ububore obogeni mono ase abantu nere buya kwa basemya kwa batebi nengenchoki yo bonchoreria obubwago bono lecho gwachire ko igwire egasi yago ase chinsemo chia keumbu ngaki chi customer ekera kwa barosereti chi curtains na kiba nyate ko babako ko feedback. In fact yabanje tebintu byane no bari kundangeria inchunyomba tupimere toroseri bitamba mosquito net na pime bitanda na rosia no baneyere igoraiga na wango fixe yo monto curtains na pima measurements na be na be kiro monto tichuma curtain rods na nimbato monto kubeka and tuabeka at least after from one customer I get another one because one abango crosseri curtain monto kago chamwao ote kainga iko gorete binte ya na rusiti asegete na nyore simi from there abono customer chikanya comment kaigo kero kurigereria obonchereria ukera kwaringe chinsemo chia Nairobi ne chinsemo kero wigete chinsemo chia Kiumbu ase chinsemo chia Ligori na kikwale ko lirigereria asa sama Ligori aro iga mbalense monto ko chikata yo monto Ligori ri curtain okura eina ngombe ngima bado awolende twa na bako tema bako nya chali zo tema ko baelesera ndiko batena ki kene tamba kene kenyita likia mitumba ngana wangu andali ngodo na bibiti lakini bone kero kumwelesera bali ba ko understand na bako rege ntoko ni quality kere baranga gente kineki yakere and at long last kwanya ruri ore gutema gukana na ande nero kugura buya mono akera kolengani obonchereri bwa mutumba no boiga bwago nakyo kuburigereri ane nengo teba ngobombi yabore saguri ekero kugura chi curtains totebe ko imukire chi curtains ukora cha mitumba uwezi pata e curtain ibekaine eye mubeke tidisha cha nyombengi machiwekane uniformity bono ekero gochaga aiga nabo gochanga sonere bitamba bibwekaine room yawo kira sibunu tagete lakini mtumba ekero kogenda abakonyore kikere kareje ikikere kienge ikikere getambe of which nyombe iteko ba smart ngaki konyara kwa bago convince chi customer chiabo ase konyorera ebitamba bya mtumba ne chi curtains chiabo akwera kero to kurigereria bitamba bya mtumba ngo babere Ligori nsaki one ekere ngo batebia omuntu ubwate nyombe nene ngo mo recommend ya ebitamba ebyane sakuna bakonyora ebitamba bibwekaine muna wone rumete mu abantu bande bari kumanya abako muke gitamba ekare ria beketiriseria ai muke kenda bekari kare ngao ai muke bono kwanyora a lot of colors in the house lakini bono matainga inchega igo gocho pime ngo bwekaniria nya sitting room bwekani bedroom ngo bwekaniria according to the colors of the wall the colors of the carpet na ne floor wono monto na kiawa monto ranga ebi at least ngonyora ndi bibwekaine nyomba yane na beko basmart mbiyemona sana omwanchi mulire ni gatogendete gusanga nerere chokurugiga omochi obosongo asagendete gotosemia igoro yo bonchirerio oboiga bwaye kondete turaso ase omutimo komokigo tokoirana ntwimanye amangi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekero kogende nyakoe kubwatekana nobonia bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumekistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo
nigo tubwate chitayabuna colored lead light, ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches, neji socket chichingincho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchieta naine. Nabugu tutarira ime yomo Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari. Gusii to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisii Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwe amate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kerari tuko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist oyogotoka lituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking kokoroko barogoke okoko gokoreka kerari tuko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bareba bwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a new Sansora building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanche muri yabigeta Kisii and Ndizi TV ngo kwaliga nenda sensemo ya kabere asitogendete gusangano moncherera kuruga chinsemo chia bosongo chingaki agendete gotoerera na kisabali yiga yayo boncherere yabeire inyora na bogoto bwatia asi chinsemo chia mitandao sensemo ya Facebook na bogoto nyara gwetera Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bogoto nyara gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na bogoto nyara gwetera www.ndizitv.org .ke ibo umwanchi muri karanseke chinga kitogendete gusanga nerere chore chibono gwachire oboncherere gwikire chinsemo chia Kiumbu ngiki agerete ukaimukira ndege tambukiro kanganya kuri chinsemo chia Kiumbu gocho mu chibosongo nsemo ya Kiumbu onekera nawe gete biashara roro nanyorete challenges chingoro zuna baro chene studio ni horete ande passion yane yaringe ngosona chikate sebi perende bya nyombe biye akaranga ne studio na pamba ige bitamba bakanyako babange kunya gonda imbake chibicha ngarengeri kamera kononko gora ando moyo ndo kante byayo kende tauni abantu bari tauni mbakietake ikageranga che tauni akero gwegete tauni na kie competition yaringe competition rende ndarenge mono isipokuwa rende biashara biro bibyarenge inse ande bona asina chitegare ngai bisete bono metega simne yego takasarabu asokubeke display muntu liye gendo kya monsa maiso ochegere mwakwana nere bono nkaban kuri customers na bona chite town lakini ngonya we advertise tukuna kuri customers
Igo omwanchi omuriano igwete buna Rachel agotosemia ekero ogochaka obonchereria bwabo no bwenete kwari ase arara buna boigo asioku erinde chi customer chiago chianyora kurigereria ebintu biri okonia bono gwachiriga ase omuchobo songo chi machine chiri kwari gutumeka Nairobi na boigo kyombwe kwari kunganya na chirocho nabona ari kunganya nacho nchire ntabwate buna bone yo kobochora ena akabachoire manually na magasi kera twachagite twari kobochora na magasi enkorobono mneye gozakonyera siga bono kurigia magasi obuto uri garound kwanyara bone ko take time one kere technology yachete ngacha kogenda Nairobi naende ngogenda ngonyora machine mneye bono nganyara ngana boko okobeka system kwa beke gitamba koko bataiga ya bochora bono nkarege tekengeria kia ngatwaro moyo ngaburi chibesa irenga ngachanga kore biashara iga ngagenda nganyereta ande bone kanda isishere gasi sauri bone kore gasi bwango kubwari rocho chobo chole nguriyira ndigana magasi umanya guchaka kukuneke etepi ya enero igo mwanchi muri una kwigurere chago totebi asoboncherire bwabo une technology egendete konya gukina na hayi no bwenete kwarigereria technology eri oratumike erinde gokeania chinsa gusokorira chinsa chinyinge ase oboncherire bwabo bono gwachire gwachakire gutumike machine kere kende ngokwegerete gutumike machine gusengwa bwato bumanyi mna na chete konyogora munango tirimboka naero maite konyetumia isauri ali sina gore tuna abure tina kingo koranga rabuna bago kora bakangorokya bone igento kya beto no konye fix ngaikaga iga ngariye fundi ga fixer basi ngayandara konyetume kaigo nande yankonyire nabongo kore gasi nyinge atago kero kendere chongwa totebinga kero kwari ngo muchio Nairobi chimatirio chao kwari ko ikora chinsemo chiri che isire nabo igo bono inga bono uriga gaso muchio bosongo ngayo kanyara chimatirio chao nongo Russia nabongo tomana mne parcel osenge ndanji beka na chikurigeri varieties na reta kero kende chi clients chia bona kyo guchinyora ga igo muchio bosongo clients chia no bono abange ni wanaletana hegasiane nere kong'oni bono nabongo sonero monte genda genda uchiari monta achari geria mobori kai kwasonete nyoro retire rafiki yae ibo gosondore gwetaiga kwanyoro rire gento ngorosie gasiane nengia kwanyara bachire banya kongachi gasi ibo ono recho mwanchi muri na tete komanya mbonchereri kyo gokora ni chikate ni cyo kogosona bose ebintu binde mbiroro na ndo gokora nyaga sina somerete ni nyinge na chakirete bitamba bie birogo ngacha chilos cover ngacha bed covers mosquito netting gorosiande chikaten chitropilo amangana interior totebe ngokora ndikire gento nani njibika ngorosi recho mwanchi muri na tete komanya mbu ya kiborororo ekero kwoni variety chibinto bone kero kwoni variety chibinto abogo chakwanyara gosokoni kateniye usire chirwisana aya kwanyara nga itukeri mondo tayo gocha kukuria kateniye ne chirwisana bana nimbwate pilo ngoni 500 ngoni 700 at least kwanyara nga kwoni yaga ndakaka ke kwanyara ne transport kero taoneti wachire nyumba igo omwanchi omurigere no igwete buna Recho agendete gotosemia buna ekero okubeka oboncherera gwatema kubeka chi aina chibinto erinde kwenyorera engeri na beke mokera gendege gesareke tonyora chi customer igekero bwate oboncherera nabo kwenyorera engeri yawo kolinde Recho buna boncherera bonde bwensi ndoma itembo bwate emechando aya sensemo yago buno moncherera bokonya chikate nabo igo binto mechando kiri gwetera anana mnegasi yaito manyete na enko bolia kere kwa gorete chikateni abogonte visa mia sago ekere goza korengere nande kugore chinde Recho nonda nganyete ngocho kongoli bono konyoranga nebwate challenge sauli customers mbali go flow nora tebe na ki I have to sell every day bono na bogo cha in fact yobere rituko sieke oira neno eno motienyo mogimo taoneti lakini ekere chi customer chiko nyagocha na boko nyora matunda na kia sense moye estimate ngwatote chi machine nchirara chigotumika estima in fact machine gaiga chonsi estima chigotumika egasi estima ya kwende icharani ya manyo
igere ngora and to recover all that need. The machine ye ko 20U nande ni machine very expensive ningiere igasia ningia kia sonire no enko sindani igotagure to kunya gutagura unless inko egento kirikia yotagure bono chi machine echi ngo konya chire sana isa uri bono na bochi gokore gasia ya bwangu kero kende ngorra turi ase obonchereri obonge abantu mbare bagocha babeka amadeni bagenda n'ekibesa batari gwakana ase sensemo yawo nakiyabere na nyolete challenges abakanyara omuntu agocha kwegasi otebi insonere gose n'enyomba engima akana ekibesa na 3 quarters ekwoteria abaracha goteiga kinga bwata abageni mampi nkonye kateni yeye ndabakogenda iga gose nabekiombe nakulete hiyo pesa wa deliver. In fact ya madeni ara abantu bachiri n'ekibesa cyane abange lakini Nyasaye ngonya kongorera chinchera bado naendelea kupata tu. Kero kindere cyo kwanya kwarengere likoleta chimatirio korwa chinse chesko. Imbwate plan yeyo lakini bono finance nerere inse. Na ndibono ndengerete nga in future ntware edukane ya materials as in mbwata materials yogocha kwa butore getamba na gosonera rikango chikuibono na pima in meters in rolls yeah echungwa kwaneranga omugako go na gosire tasogo chake biashara kero kendo mwanchu muri na tete komanyanga nagendete kugosira so bonchireri obuiga bwa nagendete gonsira lakini rende anene muna kere kwa bekirwe gasi obwenerete kwanyirenda ona buna mbekirete in fact kurwabu na mbekirete njitu kondri nanya kwenda mutainga bono limeremewa usenga kanire rent usenge bese getamba ebiasale ebiana ebigwe onchoreri byoka na bongo nyore faida na gore getamba na restock ibo at least I'm progressing. Singa kichirio kwenda watomana chi material koru Nairobi yarakende banya koletere material yo tatageti abo boro na challenge yerenko ekere gutomana ebintu ebi mostly to tumeka WhatsApp watome bicha ugotomere getamba na bogotomere bicha maete chi cameras cha chi simi okonyara kire simi kurusie kala yae bona egwatome kala gite ere nere ya motebi nere yo egetamba kirikie kira one skia butoiru kurwe chiro akuna vile itarudishwa bona asare igotoka sore and you have to pocket orusibe so mufuko and otomane getamba kende kirikia aberi rabo maybe ngwa watebesa kware kugora usine ye customer yare ngikwa kwagora kwanyaranga bono egasi ekoira nanse kero kende customer yanyako goteyo musonere getamba gose chikate ni gose chipirechi acha kuoya gokani agoteitari bwata getasonero tari mono rende mostly egasi ane chekerengo tiri na customers bane ngo make sure na deliver the right thing a customer takete aende kere gose na bonda asone getamba e customer chete me bitari kale yata ite gostote bega nge order ogenda oichote banga tinda itikale ngote mande gukwana nabo nabo bako understand na bara ire getana bagocha aire getamba kelimo te ira for the time being lakini utaleta tunta kupe ile unataka lakini uratumia for that purpose yes mwanchi muri na tete komanyarecho araisa kokorera order omusonere chikate nsuko umuirire ebinte bigokone nonyare ko bago deliver ngo deliver bakasa tambe abongocha ngo pimere nyomba yao okay I can advise you ninso mete interior design abongocha ndigere lichikala wagete nyomba na kioro siti nyomba yao bedrooms sichi na kiwagete chirangi ngo advise mete curtain tari ntoko ndo imokie curtain go genda ubike ngani curtain amageni agocha mwate na ki umuntu yo ngomusonere curtain sechi kwarorire ibona isare irieta igo ngotaka na nekero gocha kupima curtain echi okonge picture ye nyomba yawe wantebia ye nyomba ya nembe gete seats chirega ngagete rangierega egere na wa advice na gotenga the curtain to go with these things neye yakendo mwanchi muri erecho na tete komanya mbuya kiborororo wo advice customer yawo
e customer nande mostly ya chi customer kero wadu wese customer iga kogokigwa naro tama itikende igoro ya curtains era maite curtain ne curtain lakini kera chira na mwe advice linko mwa na mutemi na bona for instance kitchen no na curtain mnechi nzi kurigereria ngachibwate egento buna ebikombe abo kurigereria bone curtain mne yanyoro muntu kabegetero abo kumoroka odd because egwende gotoka sara kitchen no ebikombe bigotoka njiro chibwata matunda mne yerabu na chiro chichi gotoka se kitchen so nabo kumwande bese ko mateyeye etokobeka kitchen eye tokobeka bedroom eye tokobeka sitting room because of the colorings yes bono recho mwanchi muri na tete kumanya arataka gukonyora gusara ataka gutarira ubunchiriri ubuiga bwonga ya gukonyora iganda so mucho Kisii Uru Plaza opposite Omari Moto kuna corridor mingia ndani hivyo masemiki oraye umonchiriri uri guchaka bono iga osori okoigendereria ororire bintu bya kwanyira na biashara mibwata challenges anene utabetio muremereria tukubigenderera abo kubika matukabere iguri okoro sieke so egento ndatebia so amonchiriri guchaka gusori ogendererate e biashara bitagete uvumilivu waremererie kerio kanyaregeke watema go save watema ku ekere kuoni quality place at least kwanyale stock inero mbi mana sana umwanchi umurire kurukwa gachagite na nje asomorobiri yiga bonchereria nigo twarenge nere recho oyoereire naki wachagite obonchereria bwaye goika abona iga twasangire nare amange naboigo onyarire ko bagakorwa obosemia wetera emechanderia etere na goikira abona iga buna totebiri amaroro ali abosio arengete gokora ase amatuko abosio inyora chinsemo cha Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital naboigo chinsemo cha YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News ensemo ye website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke wika e weekend tomera neli tukobuneliga asitokumera no monchereria ondenere atoerere na regenya ko bakagwetera ase obonchereria bwa enko kaganiria oboligereria obuya litariane Frida Kerubo.